kulli syai'in ing atase saben-saben suwiji iku qadirun dat kang kuwasa. Jawabe isi mausul man sabbaha ya ghufirat. Jawabe man sabbaha ila akhirih ya ghufirat. Ghufirat mongko den nyapura apa kota yahu pira-pira dosane man. Wa in kanat wayaipun in wayah wa in kanat lan senajan ana apa kota yahu ana iku Pembalikana anaiku misla zabadil bahari mumpamani untuk segara. Itu banget tinggi. Dari hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim adalah hadis yang paling sahih setelah Imam Bukhari, menyatakan barang siapa yang setiap habis sholat gelem wiridan subhanallah tasbih ping 33 alhamdulillah alhamdulillah ping 33 Allahu akbar ping 33 lajeng dipun sempurnakan 100 karena 33 tamaman mi'ati la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Rasulullah menyatakan ghufirat khotoyahu wa in kana mithla zabadil bahri, dosa-dosanya diampuni oleh Allah walaupun dosa itu bagaikan buih lautan. Buih di lautan. Wa rafi'i lan netokaken hadis sapa Kang Rafi'i Imam Rafi'i. Agak perintah pengurus bisnis. Itu karena hati saya pengurus bisnis. Warafi wa akhraja rafi wa akhraja lan netakan hati sapa Rafi Imam Rafi. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza shallaitum ing dalem nalikane salat sapa sira kabeh salat al-fardhi ing salat fardhu faqulu mongko padha wiridana sapa sira kabeh faqulu mongko padha ngucap sapa sira kabeh ngucapi ati kulli sholatin ing dalem sawise saben-saben salat oleh maca asyara marratin ing 10 ambalan apa sing diwaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ing wacan la ilaha illallah manane pun mau kada bakal dhuwur. Idza shallaitum itu juga ada tul mausul. Ketika engkau sholat fardu lalu membaca setiap sholat fardu itu 10 kali la ilaha illallah wa la syarikalah yuktabu mengkoden tulis lalu kadue man apa minal ajri saking ganjarane kaan nama aktaqo kaya temen setuhune merdeka akan sokoman rokobatan ing budak. Orang yang setelah sholat membaca la ilaha illallah wa la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir ing 10, maka orang tersebut ditulis pahalanya bagaikan memerdekakan budak. Wa yazidu lana baisama man fi ing dalem wacan la ilaha illallah yuhyi wa yumitu biyadil khairu lafaz utai wiridan yuhyi wa yumitu biyadil khairu ba'da subhi ing dalam sawise salat subuh wal asr lan asar wal maghrib lan salat maghrib. Jadi ketika subuh, asar dan maghrib itu ditambahi yuhyi wa yumitu biyadil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Berarti macamnya
La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wal Harithu ay wa akhraj al Harithu bin Umar lan ngetokaken hadis saka Haris bin Umar. Haris bin Umar itu an Rasulillahi terang saking Kanjeng Nabi Muhammad kang dadi utusane Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam. Rutinipun hadis inna fatihatal kitabi wa ayatal kursi wa syahidallahu ilal islami dumugi dawuh Islam al-Islam. Inna fatihatal kitab teman sedune fatihah kitab wa ayatal kursi surat al-fatihah nggih wa ayatal kursi lan ayat kursi wa syahidallahu lan ayat syahidallahu ilal islam maring dawuh Islam berarti syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwal azizul hakim. Inna dina indallahi Islam. Begitu. Wa syahidallah ilal islami maktumuki dawuh al-Islam. Inna dina indallahi Islam. Wa qulil lahumma ila hisabin lan ayat qulil lahumma ila hisabin. Berarti ila hisabin itu bukan hisab. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadil khair innaka ala kulli syai'in qadir tulijul laila fin nahari wa tulijun nahara fil laili wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy. Terus wa tarzuqu man tasha bi ghairi hisab. Ila isabin sih juga itu di bawah setelah sholat itu. Ila isabin itu mu'allaqatun piro-piro ayat kan den gantungaken ma bainahunna orang itu tetap ingdalan antarane inna fatihatal kitab ayatul lisajai wa syahidallah ilal islam itu wa qulillahumma ila islam wa bainallahi lakin dalam antara Gusti Allah hijabun mubtada muakhare ma baina hijabun utawi aling-aling. Jadi ketika habis sholat dari riwayat Haris bin Umar menyatakan sesungguhnya surat Al-Fatihah, ayat kursi dan ayat syahidallah ilal islam juga ayat wa qulillahumma malikal mulki ila hisabin mu'allaqatun ma bainahunna wa bainallahi hijabun. Ketika orang membaca itu maka tidak ada hijab antara orang yang membaca itu dengan Gusti Allah. Kulna pada matur opo ayat Fatihah, opo surat Al-Fatihah, ayat kursi, ayat syahidallah, ayat qulillahumma. Ya Rabbi. Sing semacam itu Fatihah. Jadi ketika Fatihah dibaca itu surat Fatihah sendiri itu bisa berbicara. Surat Al-Fatihah sendiri itu bisa berbicara. Ayat kursi berbicara. Ayat syahidallah berbicara, ayat qulillahumma berbicara. Artinya semua ciptaan Allah itu hakikatnya bisa berbicara. Hanya saja berbicaranya tidak sama dengan berbicaranya kita manusia. Qulna padha matur apa surat Al-Fatihah, ayat kursi, ayat syahidallah lan ayat qulillahumma atumbituna ana ta nurunaken sapa panjenengan ing kita ila ardika maring bumi panjenengan wa ilaman lan maring wong yaksika kang maksiat sapa man ka ing panjenengan qala jawab sapa Allah
ta'ala Gusti Allah bi kelawan ingsun halif tu sumpah sapa ingsun layak ra'ukunna ora bakal maca kunna ing sira kabeh Fatihah ayat kursi Sayyidallah Qulillahumma sapa ahadun wong suci dubura kulli sholati ing dalem sakwise saben-saben salat illa ju'ilat kejaba den dadekaken apa al jannatu swarga matwahu ing panggonane ahad alama ing atase perkara kana kang ana sapa ahad ana iku ing dalem. Jadi ketika ayat itu Fatihah di bar sembahyang, maca Fatihah, maca ayat kursi, lagi maca Sayyidallah, maka ayat-ayat itu protes kepada Allah, wahai Tuhanku, apakah engkau menurunkan kami ke bumi dan kepada orang yang bermaksiat kepadamu? Maka Allah menjawab, bi halil la yaqra'un ahadun dubura kulli salatin illa ja'alul jannata matwahu. Wahai surat Al-Fatihah, wahai ayat kursi, wahai ayat Sayyidallah, wahai ayat Qulillahumma, tidaklah engkau semua dibaca oleh seseorang kecuali ketika orang itu membaca kamu, membaca Fatihah, membaca ayat kursi dan Sayyidallah itu, aku jadikan surga tempat tinggal orang tersebut. Amin Allahumma amin. Nanti malam sudah terjadi. Pernah. Iya pernah. Diburu-buru sholat ini cantik. Wa askantuhu lan manggonaken sapa ingsun ing ahad hadiratal qudsi ing swarga hadiratal qudsi, dan Allah akan menempatkan orang tersebut, surga dijadikan tempat tinggalnya, dan tempat tinggal itu bernama hadiratal qudsi. Wa nadartu lan ningali sapa ingsun ilahi maring ahad bi aini kelawan peningal ingsun Gusti Allah al maknunat ikan den simpen di kulli yaumin ing dalam saben-saben dina sab'ina kelawan 70 apane marrotan ambalane. Wa qadaitu lan kane sapa ingsun lau maring ahad kula yaumin ing dalam saben-saben dina sab'ina ing 70 apane hajatan kebutuhane orang yang setelah sholat membaca Al-Fatihah ayat kursi Sayyidallah Qulillahumma malikal mulki niku Allah akan menyambangi orang tersebut setiap hari 70 kali, dan Allah akan mendatangkan kepada orang tersebut 70 kebutuhan. Wanahan utawi luwih andap-andape utawi asor-asore hajat atau sab'ina hajatan iku al-maghfiratu pangapurane Gusti Allah. Paling-paling tidak orang tersebut diampuni dosa-dosanya oleh Allah. Nah ini penting. Paling tidak orang tersebut diampuni dosa-dosanya oleh Allah. Karena apa? Innal hayata lasyadid wa inna syiddatal hayat bikasratil dzunub. Hidup itu sudah beban, dan ternyata yang membebani hidup bukanlah setoran bank itu, tapi yang membebani hidup adalah justru dosa-dosa kita. Yang membebani hidup itu dosa kita. Tapi pemikiran umum kan setoran bank, enggak itu. Wong niku angger dosa titik, niku susah titik, niku susah titik. Rupek kaya apa tiang kalau wau, tapi
tapi melarat kaya apa wong mau tapi dosane lancar ya ora kelakon susah. Dan ternyata yang membebani hidup adalah dosa. Yang membebani itu innal hayata la syadid wa inna syiddatal hayat bikasratil hidup ini sudah beban. Dan ternyata yang membebani hidup adalah dosa-dosa kita. Orang yang habis sholat kok membaca Al-Fatihah, ayat kursi, syahidallah, qulillahumma malikal mulki ila akhiri ila hisab itu, maka orang tersebut akan dipenuhi kebutuhannya. 70 kebutuhan akan dipenuhi. Nah, dari 70 kebutuhan akan dipenuhi itu paling tidak adna adalah al-maghfirah. Orang tersebut mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan ini yang paling penting. Nalikane urip niku oleh pangapuran Gusti Allah enteng uripe. Enteng. Uripe enteng. Wa a'atuhu lan ngrekso sapa ingsun Allah ing ahad min kulli aduwin saking saben-saben musuh wa hasidin lan wong kang hasud wa nasartuhu lan nulungi sapa ingsun Allah ing ahad. Ini hadis yang diriwayatkan oleh Haris bin Umar. Wan Nasa'i lan tetepna hadis atau riwayatkan hadis sapa Imam Nasa'i wa Ibnu Hibban lan Imam Ibnu Hibban qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makiyatul qalibun rupi dawipun man utawi sapane wong iku lamun qira'a maca sapa man maca ayat al-kursi ing ayat kursi kapan dubura kulli sholatin tinggal sakwise saben-saben sholat maktubatin kang den wajibaken yolam yamna'hu mongko ora nyegah iman min dukhulil jannati saking lebu swarga apa illa ayyamuta kejaba yen toh mati sapa man. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Nasa'i dan Ibnu Hibban menyatakan Rasulullah SAW bersabda, siapa saja orangnya ketika habis sholat kok membaca ayat kursi, maka tidak akan ada yang bisa mencegah dirinya untuk masuk surga. Illa ayyamuta. Tentunya agar kepengen mandi surga disip, kudu mas, kudu mati. Bu, kepengen mandi surga. Syaratnya mati disip. Itu disip. Itu mati. Mati nego. Ini panggilan guys. Sangune akeh ora akeh, anggap dasare pan mati, ya masa uripan. Ya, ini sing gawat karo nggih.